الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلوا على محمد صلوا على محمد صلوا على محمد. قال تعالى في كتابه الكريم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على محمد صلوا على محمد. Belum berangkat sholat sudah 3 amalan beliau kerjakan. Rasulullah SAW sampaikan mafhumnya, barang siapa dalam sehari ada 3 amalan ini dia ahli surga. Maka rasa penasaran sahabat Umar itu berketerusan, tapi sahabat Abu Bakar tidak pernah mau kalah sampai wafatnya. Dalam dunia nggak apa-apa kalah, dalam kekayaan nggak apa-apa kalah, tapi dalam pengorbanan, dalam amal, sahabat Abu Bakar radhiyallahu tidak pernah mau kalah, tidak pernah mau mengalah. Selalu pengen paling depan, nomor 1. Dan Rasulullah SAW juga pernah sabdakan, La yazalu qaum yata'akharun hatta yuakhirahumullah. Orang-orang ada yang suka melambat-lambatkan, sampai akhirnya Allah Ta'ala buat terlambat betulan mereka. Nah ini sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Orang yang selalu pengen cepat, segera, nomor 1. Tidak menerima kekalahan dalam lomba beramal, dalam lomba pengorbanan. Kisah Tabuk, kisah-kisah lain sudah sangat banyak kita dengar. Itu sifat kelebihan beliau yang kedua. Kelebihan beliau yang ketiga adalah tatkala ada percekcokan, tatkala ada perselisihan, maka beliau mencari bagaimana kata-kata yang paling menyatukan. Bagaimana beliau buat keputusan supaya tanah diberikan pada pimpinan satu kabilah dengan permintaan mereka, karena dulunya hanya garapan. Maka beliau putuskan, ya nggak apa-apa, semuanya usul, ya boleh. Maka kata beliau, ini Umar belum hadir, bawa kertas ini pada Umar bin Khattab, minta pada dia untuk tanda tangan juga, minta pada beliau untuk tanda tangan juga. Jadi nulis dengan tanda tangan sudah ada dari zaman dulu. Minta beliau untuk tanda tangan juga sebagai bukti beliau setuju. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bukan perkara baru, bukan perkara lama. Maka dibawalah kertas itu pada sahabat Umar radhiyallahu anhu. Begitu beliau baca, apa ini, apa-apaan? Enggak perlu gini-ginian, diludahin, dirobek. Maka utusan menghadap Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar, ini gimana ini? Sebenarnya khalifah itu siapa, engkau atau dia? Kata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sebenarnya khalifah itu dia kalau mau, cuman dia enggak mau. Dia paksa saya. Nah, kalau beliau mau main kuasa, tinggal beliau khalifahnya saya panggil dia. Enggak taat dengan khalifah, selesai. Tapi beliau tidak. Sebenarnya dia yang layak. Cuman dia enggak mau, dia paksa saya. Subhanallah. Maka sahabat Umar pun datang belakangan. Wahai Abu Bakar, engkau yang tulis itu? Betul. Itu tanah kamu? Bukan. Warisan keluarga kamu? Bukan. Punya siapa? Punya umat Islam. Nah, kenapa kamu bagi-bagi begitu? Saya sudah musyawarah. Semuanya setuju. Kita tanah banyak punya Baitul Mal ini. Semuanya setuju. Saya sudah musyawarahkan. Gak bisa begitu. Marah beliau. Maka kata Abu Bakar radhiyallahu anhu, wahai Umar, kan dari awal saya sudah bilang, mestinya khalifah itu kamu. Coba akhirnya gara-gara saya jadi khalifah jadi begini ini. Akhirnya terdiam sahabat Umar radhiyallahu anhu. Cari kata-kata paling mendamaikan, tegas tapi mendamaikan. Dan yang keempat, yang tidak kalah penting, sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu
Tatkala Saqifah Bani Sa'idah, peristiwa yang sangat menyedihkan. Umat Islam hampir pecah. Hampir pecah. Masing-masing ada pimpinan, masing-masing ada pimpinan. Maka beliau Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu an, Sayyidina Umar radhiyallahu an datang untuk mendamaikan. Ringkasnya akhirnya beliau dipilih menjadi khalifah. Setelah keadaan stabil, maka setelah sholat beliau naik mimbar. Beliau pidato di situ. Saya jangankan ada keinginan, mimpi pun nggak pernah jadi khalifah begini. Maka saya kembalikan ini, saya nggak mau. Jadi beliau menolak itu betul-betul beliau sampaikan. Saya menolak kepemimpinan yang dibebankan pada saya. Saya kembalikan pada kalian, musyawarahkan lagi siapa yang lebih layak daripada saya. Kemarin saya terima itu terpaksa supaya umat tidak pecah. Sekarang umat sudah stabil, saya kembalikan lagi, terima, kalian musyawarahkan. Maka berdiri Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, ya Abu Bakar, la naqiluka wa la nastaqiluka. Kita tidak terima pengembalian itu. Dan kita tidak akan minta itu dikembalikan. Turun. Salat berikutnya berdiri lagi, khutbah begitu lagi. Aku kembalikan. Sayyidina Ali tolak lagi. 3 hari berturut-turut beliau kembalikan itu. 15 kali khutbah. Beliau mengembalikan pengangkatan beliau sebagai khalifah. Bukti bahwa beliau memang tidak mau. Maka dengan sifat seperti itulah ternyata hadirin jemaat-jemaat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala utuhkan kembali. Umat Islam disatukan kembali. Islam disatukan kembali. Dan sifat-sifat itulah yang sekarang sedang kita cari. Kita sedang mencari sifat itu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la radbin wa la yabsin illa fi kitabim mubin. Semuanya dari Allah Subhanahu wa taala, enggak ada yang kebetulan. Dan yang perlu kita pamerkan pada Allah taala apa? Kita ingin berbuat yang paling Allah taala suka. Contoh orang-orang yang telah sukses, para sahabat radhiyallahu ajma'in, bagaimana mereka meletakkan diri mereka. Mereka dalam kondisi seperti ini, kita jaga diri kita. Ya Allah, ini ujian dari Engkau, aku ingin selamat dalam ujian ini. Meniru sahabat-sahabat yang telah selamat dalam ujian-ujian yang Allah berikan pada mereka. Dan Allah Ta'ala telah jadikan mereka sebagai contoh. Sampai Rasulullah SAW yang sabdakan, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin. Addu 'alaiha bin nawajid. Kita suruh gigit dengan gigi geraham kita. Sekuat-kuatnya ikuti mereka. Sebab itulah sunnatullah. Tatkala amal diulang, hasil pun akan berulang. Amal sahabat Abu Bakar radhiyallahu diulang, maka hasil bersatunya umat, bersatunya agama, bersatunya umat dan sempurnanya kembali agama, Allah Ta'ala akan ulang lagi. Sebab bukan fisiknya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu yang paling utama, tapi amal beliau, sifat beliau. Kalau fisik beliau telah pindah ke alam baka, tapi amal beliau yang masih kita tiru. Itu yang Rasulullah SAW perintahkan kita untuk mengikutnya. Sunnahnya, perilakunya, tindak tanduknya, langkah-langkahnya dalam menghadapi masalah. Tidak ada yang kebetulan di muka bumi ini. Tidak ada yang kebetulan. Maka bukan waktunya kita seperti burung onta. Burung onta tatkala ada masalah, ketakutan, maka dimasukkan kepalanya ke dalam pasir. Supaya merasa aman. Apakah ada keamanan? Enggak ada, justru kecelakaan. Pura-pura enggak tahu, enggak tahu apa, enggak ada apa-apa, enggak. Kita bukan burung onta, kita generasi penerus sahabat. Ada masalah hadapi. Bukan malah lari, apalagi sembunyi. Itu bukan sifat as-sabiqun al-awwalun, bukan seperti itu. Hadirin jemaat-jemaat rahimakumullah. Maka semoga dengan musyawarah yang Allah Ta'ala mudahkan kita untuk memulainya nanti ini, kita semua dudukkan kita dalam program. Dudukkan dalam program, siapkan diri kita. Dan bagaimana kita menjadi orang-orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan diterima oleh makhluk. Bukan, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah sudah terima, Allah Ta'ala akan umumkan sendiri. Di depan malaikat Jibril. Maka Jibril akan umumkan di depan penduduk langit.
Ruh langit menerima semua, ahli bumi pun menerima semua tanpa harus ada daya upaya usaha supaya disenangi, enggak perlu seperti itu. Allah yang mengatur semuanya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.